Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alyari Fatur Himah. Oke sahabat semuanya, semoga kalian semua sehat selalu, sehat rohani, sehat jasmani. Dan jangan lupa sholat 5 waktu ya teman-teman semuanya sebelum nonton video ini. Oke, kali ini saya mau unboxing salah satu produk yang katanya bagus, original. Oke, sebelum ke unboxingnya jangan lupa didukung ya channel ini dengan cara like, subscribe, dan komen. Oke sahabat semuanya, saya mau unboxing produk dari Tunersis ya guys. Waduh, ini kelihatan ya tripodnya. Bentar ya. Produk dari Tunersis ya guys. SOCL 506 Dripper Super OCL 500 watt high quality komponen ya, jadi komponennya bagus katanya. Saya belum coba. Terus spesifikasinya di sini PCB fiber FR4 7,8 mm kali 8,4 mm high quality komponen. Lumayan bagus. Maksimal output mono 500 watt RMS, power supply DC 45 volt CT. Nah, jadi power supply-nya ya minimal maksimal ya DC 45 atau sampai dengan DC 80 volt CT. DC 45 volt CT sampai dengan DC 80 volt CT, minimal trafo 20 ampere. Waduh, saya nggak ada ya trafo 20 ampere, tapi nanti saya akan cobalah pakai 5 ampere bagus gak. Transistor original A1837 dan C4793 KSE 340TL 071 2N4 501. Oke, di sini ada rekomendasi ya. Transistor rekomendasinya bisa pakai yang 230 watt 2 volt, 15 ampere 120 watt. Ada ya juga yang 250 volt 12 ampere 150 watt. Ini pakainya Toshiba sama NJW. Shanken juga bisa ya sebetulnya. Oke, itu speknya ya. Dan kita akan lihat ini barangnya, dan PCB-nya bagus ya, dari bahan fiber, dan komponen-komponen juga dari mulai transistor, terus resistor ini bagus ya. Ini juga ya apa namanya, kapasitor ini bagus, dan diodanya juga yang 15 voltnya ini besar. Dioda ini bukan kaleng-kaleng ya, dioda yang IN4002 kalau di produk lain ya, bukan Tunersis ini pada kecil ya, ini gede semua. Ini masih baru datang ya guys, masih segel, dan saya buka segelnya ini udah, dan dilengkapi dengan soketnya. Ini dia ya, jadi membeli Tunersis pasti akan dilengkapi dengan soketnya, mulai dari soket untuk ground, ada juga untuk 180 volt juga ada ya, 80 volt maksud saya. Oke, segitu dulu ya teman-teman semuanya. Mudah-mudahan unboxing kali ini jadi bermanfaat khusus buat saya, dan jika kalian
merasa bermanfaat, jangan lupa ya didukung channel ini dengan cara like, subscribe, dan komen. Oh ya, lupa, saya ini sudah persiapkan ya Toshiba 2 set karena saya mau pakai trafo 5 ampere besar ya guys. Cuma 2 set. Nanti akan coba saya nyalakan suaranya seperti apa atau gimana, enak atau enggak ya. Oke, cukup segitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.